Tréis an bhainnis agus an méid hála a Jason agus an aneurysm agus sin ar fad ní raibh sé go maith ag tús na bliana. Agus go speisialt agus an leanamhain sin is gachar tá rudaí an zachar ige agus ag lí. Tá lí stoid in aníireacht duna súsá seár fad agus bheith duna obair breisach a stoi go gurn sin. Breúar mrta chu stoi ach ag nám céanna maithín Jason úfasach mar maithín sin nach choléon bhathán nach fear cearta agus nach chuilthe an anna bheith mar aithir cearta ag go báiste. Is mise de bhean céile. Mas tín nó mas slán? Tín? Well, gur míle maith a sochta bheadú don. Tá brónarm go tú sáinithe le leathair. Agus tá míle fáilte rot siúlamach a doras sin ar do ráchais agus fear cearta algatain. Íana is sin go brach. Well, béis gur cheartid. Uaireanta tá ceappa go mbeadh Jason cinál ceanglí súsan na chluigeann héanaí higann sé leis an caidir idir héanagus lí béidir bhfuil feibannaí ag héin agus béidir maiall gur an aneurysm ag agus na rudaí sear fad go sé smaoinemh go leor ar hain. Maiall ar sin higann sin an zachartaí ar fad ag lí freisin agus nuair a bhín airgáintí acu beidir smaoine sé ar tíobh siúd an air sin. Bhí rudaí anhrú ar mirt acu agus is dói tréis tamil tréis an túfás airgáintí is dói gur aspa cumarsáid mór idir mirt acu. Agus dói tréis tamil go raibh siad gur rudaí eibreach. Gur hiic siad ag raibh ar mirt acu níos mó iarchtaí an má bhí siad gur go eibreach an póst amach. Agus maiall ar sin is dói go raibh rudaí fésú méid áirid. Ach an sin cinál go toban hála se seo agus imín lí ar Jason. Tá ón glic is dói agus ar bhealach tá sé an sin ar a hon hain tá sé ag ggéir chud rud a héanamhaid amach. Ní dólam go dtigann Jason is mar tá Jason stoig minn sé gur bheith go deas le daine agus tá sé cinál sinanta ar bhealach fecinn se an tíomh mád a riine tá sé go bobbúil ar. So is dói dríthar nua tá sé tréis fáil amach faoi agus tá sé ggéir me cadidir má hadidir, so titan sé in na clásan ar fad atá ag ón. Jason, ní éing tadal le bhar gadar bh bhile. Ní ra mé géiríach go bheith mar cara a cé siise a fóg mise. Céirt? Lí? Fóg sí mé ach mise a chur stop leis. Is dói ghfuil Jason asúil go ducha lí ar ais, tá sé má thugad anna go siamí cinse agus is dói go dóchas aige gur rud gearrthéirmeach tá an go méid go lí má thugad anna agus béidir gur heastarín sama waí agus tá sé súlas dói go ducha sí ar ais ar hon hain agus freisin ar son cuaán an leanamh. Ní bheith sé éasca ag a héana bheith bremaní cuaán mar aithir singal agus níl se ar sin so cinnte bhhailes gomach lí teachtarráis agus an trúr acu mar chláán na chéile. Feictar nachar bh maid lí agus bhí airgaint mór acu ach. Seans nach gapan sé go tí chun dúch imimecht. Go dtí go bhecinn se litir a chun intas mór is dói agus is cinál seach tá sin cho. Ach amachchan seo tá sé súil go dúch sí rais agus go bheosáir dí ríist an trúr acu.